أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. بنية القبول وتمام كل سلام مأمول وإلى حضرة سيدنا وحبيبنا وشفيعنا الرسول صلى الله عليه وآله وسلم، ثم إلى أرواح جميع أهل البيت الكرام والصحابة والقرابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين، خصوصا إلى روح سيدنا حسن البصري وسيدنا جنيد البغدادي وسيدنا الإمام أبي حامد محمد بن محمد الغزالي وسيدي الشيخ عبد القادر الجيلاني وسيدي الشيخ محمد بن عبد الكريم السمان المدني وخليفة مولانا الشيخ محمد أرشد بن عبد الله البنجري وشيخنا مربي أرواحنا مرشدنا الشيخ محمد زين بن عبد الغني البنجري وأصولهم وفروعهم، ثم إلى أرواح جميع مشايخنا ومعلمينا وآبائنا وأمهاتنا وقراباتنا وجيراننا وذوي الحقوق علينا أجمعين. ثم إلى أرواح جميع إخواننا المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات، أن الله الكريم تغشانا وتغشاهم بالرحمة والمغفرة وعلى كل نية صالحة إلى حضرة النبي. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فقال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين، آمين. وأما المفرط فإنه الذي يقوى ويجاوز حد الاعتدال حتى يخرج إلى اليأس والقنوط، وهو مذموم أيضا لأنه يمنع من العمل، وقد يخرج الخوف أيضا إلى المرض والضعف وإلى الوله والدهشة وزوال العقل، فالمراد من الخوف ما هو المراد من السوط، وهو الحمل على العمل، ولولاه لما كان الخوف كمالا، لأنه بالحقيقة نقصان، لأن منشأه الجهل والعجز. أما الجهل فإنه ليس يدري عاقبة أمره، ولو عرف لم يكن خائفا، لأن المخوف هو الذي يتردد فيه. وأما المفرط, adapun yang berlebih-lebihan, فإنه الذي يقوى, yaitu maka sesungguhnya ia adalah yang kuat, ويجاوز الحد, dan melewati batas, الاعتدال, batas pertengahan, حتى يخرج إلى اليأس والقنوط, sehingga keluar dia kepada putus asa. Kita masih lagi mempelajari tentang sifat khauf, akhlak yang wajib ada di dalam hati kita sebagai orang beriman. Nah, tetapi khauf itu, takut itu ada bertingkat-tingkat. Ada lemah, ada sedang, ada kuat. Nah, itu kalau secara garis besar tiga tuh. Padahal antara tiga itu saling banyakan derajatnya, kada kawa dihinggaakan, kada kawa dihitung. Nah, nang dikahandaki itu adalah nang pertengahan. Jadi talalu lamah kada baik, talalu kuat kada baik. Nah, kaya itu. An sudah dahulu kita pelajari, amunnya talalu lemah napa? Ya, talalu lemah itu kada mampu mendorong kita. Nah, kada mampu mendorong kita untuk menjauhi nang dilarang. Takutan-takutan aja, tapi kada tahan melawan nafsu, tatap talanggar larangan Allah. Nah, takutan-takutan aja, tapi kada mampu mendorong nafsu kita untuk mengerjakan suruhan Allah. Nah, itu kada bagus. Nah, sekarang kita mempelajari nang talalu kuat pun, nang berlebih-lebihan pun kada baik jua. Jadi tadi kembali kepada kaidah خير الأمور أوسطها. Sebaik-baik perkara itu adalah yang pertengahan. وأما المفرط, adapun yang berlebih-lebihan. Jadi ada istilah أفرط يفرط, itu berlebih-lebihan. فرط يفرط, itu kekurangan. Jadi ifrat itu kalau masdarnya أفرط يفرط, ifrat, فهو مفرط. Jadi وأما المفرط, adapun yang berlebih-lebihan, فإنه, maka sesungguhnya, Alladzi yaqwa, dia itu adalah yang kuat, maksudnya terlalu kuat. Wa yujawizu haddal i'tidali, dan melewati daripada batas pertengahan. Takut berlebih-lebihan. Hatta yakhruja ilal ya'si, sehingga keluar dia sampai kepada putus asa. Wal qanuti sama, al ya'su wal qanut putus asa. Nah, jadi itu tanda lah bahwa berlebih-lebihan itu salah satu tanda sudah lewat batas, itu adalah orangnya putus asa daripada rahmat Allah. Nah, yaitu merasa amun nang kaya aku, jaka bahasa kita tuh, yang kaya aku ni kadada harapan salamat, kadada harapan masuk surga. Dusa kababanyakan nang kaya ini. Nah, misal kaya itu. Nah, lalu pahabisannya ya tadi amunnya kaya itu, nah, sudah salajurakan haja, cagar ka neraka jua. Nah, urang nang kaya itulah urang nang putus asa daripada rahmat Allah. Itu kada boleh. Sebesar apapun dosa kita, nah, kita harus tetap optimis, harus tetap berkeyakinan bahwa amunnya kita bujur-bujur batobat, Allah pasti akan maampuni. Seapakah dosa kita ganalnya, seapakah besarnya, seapakah banyaknya, amunnya kita batobat tetap diampuni Allah. Nah, kaya itu makalahan. Adapun nang katakutanan tadi itu boleh jadi karena salah informasi. Lah, jadi orang-orang nang berlebih-lebihan itu salah satu mungkin penyebabnya karena salah informasi. Nah, daripada orang-orang nang berlebih-lebihan jua menyampaiakan, artinya nang sadikit haja kada masuk surga, apalagi nang banyak kaya ikam ini, nah bisa kaya itu tah. Nah, lalu akhirnya orang nang ini tadi salah informasi, amun kaya itu kada betah diampuni Allah. Nah, nang berlebih-lebihan tadi sampai kepada putus asa, wa huwa mazmumun aidan, maka itu adalah tercela jua. Jadi sebagaimana nang terlalu lemah itu tercela khaufnya, kada terpuji lagi, kada jadi baik. Nang berlebih-lebihan terlalu kuat pun itu tercela jua, kada baik jua. Makanya tadi nang baik itu sadang. Nah, nang baik itu sadang, nang baik itu nang pertengahan. Jaka kaya apalah, ya secara umum tu berataan kaya itu. Jaka kaya api tadi tuh, api talalu halus apinya, ya kada masak jadinya, kada seharianan menjerang, kada manggurak. Nah, seharianan mamasaki kada masak, apinya halus banar, halus pada lilin, bilang kaya bara rokok. Talalu gonol pulang apinya, kada baik jua, hangit langsung, di luarnya hangit, di dalamnya mentah. Nah, misal masakan napakah kaya itu, itu contoh. Jadi nang sadang kaya apa? Nah, nang sadang tadi nang partangahan, talalu kirit kada, talalu nyarak kada jua. Itu perumpamaan api. Wa huwa mazmumun aidan li'annahu yamna'u minal amali. Nah, karena dia akan mencegah daripada amal. Padahal tujuannya tadi supaya kita beramal. Talalu lemah tadi kada mampu mendorong nafsu kita nang pangulir untuk beramal. Ada aja takutannya, tapi takutannya lemah sehingga tatap aja kulir beramal, tatap aja maksiat. Nah, ketika berlebih-lebihan sekalipun itu bisa jua kada, malah jadi kada baamal sama sekali. Nah, nang kaya apa? Ya nang putus asa tadi, biar aku baibadat ya bangalih-ngalih kada betah ditarima Allah Ta'ala jua, kababanyakan dosa nang kaya ini. Nah, nyata sudah aku ni masuk neraka model kaya itu, lalu paraya baamal sama sekali tadi. Han salajurakan aja maksiat sama sekali. Nah, itu contoh orang putus asa daripada rahmat Allah. Nah, jadi nang dikahandaki tadi nang pertengahan, ansa apapun dosa kita tadi lalu kita betobat, berusaha kita kada maulang lagi, bahkan seandainya kalau tergelincir tabulik betobat pulang, tergelincir betobat pulang, sambil terus kita berusaha untuk beramal. Wa qad yakhrujul khaufu aidan ilal maradi. Dan kadang-kadang keluar khauf itu, takut itu juga ilal maradi, sampai kepada sakit. Jadi perasaan di hati itu kalau sudah berlebih-lebihan ketakutannya itu bisa membawa kepada sakit fisik. Jadi asalnya secara psikis ngarannya adalah secara psikologi di dalam hati kaya itu aja tuh kasakitan. Nah, di dalam hati karena katakutan tadi lalu pahabisannya tabawa-bawa ka fisik, ka awak. Jadi contohnya aja karena katakutanan tadi lalu makan kada kawa, guring kada kawa, napa habisannya garing jadinya kaya itu. Nah, ini termasuk efek samping nang kada baik jua. Jadi seharusnya kada kaya itu. Katakutanannya tadi nang sadang aja, nang penting baibadat. Nah, tetapi makan tatap aja, minum tatap aja, cuma ampih handak banyaman-nyaman makan, handak banyaman-nyaman minum. Nah, guring tatap aja, cuma sacukupnya aja, nang penting cukup istirahat. Nah, kada nang handak makan guring haja gawian, itu urang nang merasa aman, itu kada bagus jua. Ilal maradi, membawa kepada sakit, wadha'fi, kemudian menjadi lemah. Contohnya urang kada makan tadi. Wa ilal walahi wadahsyati wa zawalil aqli. Al walah, ad-dahsyah, lawan zawalul aqli itu kurang labih aja kesimpulannya hilang akal. Nah, seperti urang kabingungan, nah, seperti urang ya tadi model-model kehilangan akal lah, dipandiri kada manyahuti lagi atau manyahut jua tapi kada manyambung lagi. Nah, itu ngarannya al-walah, ad-dahsyah, zawalul akal. Urang-urang nang katakutanan kaya itu tadi tuh, iya tadi kada normal lagi pikirannya, kaya urang gigilaan. Fal muradu minal khaufi, maka yang dikahandaki daripada khauf nang kita disuruh di sini, kanapa maka kita tadi penting baisian sifat khauf? Ma huwal muradu minas sauti, yaitu apa-apa yang dikahandaki daripada cambuk. Nah, jadi sabagaimana tadi binatang itu parlu dicambuk supaya inya hakun bajalan manuju tampat nang aman, kaya itulah nafsu kita itu cambuknya adalah khauf supaya hakun baibadat, supaya hakun ampih maksiat. Wa huwal hamlu alal amal, yaitu tujuannya membawa kepada amal, baik amalnya itu amalul fi'li, memperbuat nang baik, atau amalut tarki, menjauhi nang kada baik. Walaulahu, kalaulah tiada seperti itu, artinya takutnya berlebih-lebihan ataupun kekurangan, itu lamakanal khaufu kamalan, maka tiadalah takutnya itu menjadi kesempurnaan. Jadi kada berataan takut itu terpuji. Takut itu akan menjadi terpuji, akan menjadi baik apabila takut itu membawa kepada kebaikan. Nah, adapun ketika takutnya kada membawa kepada kebaikan, maka bukan lagi takut itu sebagai sesuatu nang baik. Li'annahu bil haqiqati nuqsanun. Nah, jadi takut itu asalnya, aslinya kekurangan. Takut itu adalah bukan kebaikan, bukan kesempurnaan, tetapi kekurangan. Nah, jadi kada barataan sifat itulah aslinya kesempurnaan. Nah, tetapi ada nang memang aslinya kesempurnaan, makanya nang aslinya kesempurnaan itu kadang biasa jadi tujuan seperti mahabbah. Adapun nang kekurangan itu bisa dimanfaatkan untuk kebaikan, maka jadi kebaikan jua, cuma bukan jadi tujuan, jadi alat banar haja. Nah, ketika sudah sampai kepada tujuan, maka kada dipakai lagi. Li'annahu bil haqiqati nuqsanun, karena sabujurnya takut itu aslinya sebelum dipakai sebagai alat untuk mendorong kita beribadah tadi, menjauhi maksiat, itu adalah nuqsan. Li'anna, nah kanapa? Nah, maka khauf itu adalah asalnya kekurangan. Li'anna mansya'ahu, karena mansya'ahu, tempat tumbuhnya, dasarnya al-jahlu wal ajzu, yaitu jahil dan lemah. Ammal jahlu, napa garang maksudnya bahwa dasarnya khauf itu adalah jahil dan lemah? Ammal jahlu, adapun nang dimaksud dengan jahil di sini, bodoh di sini, fa innahu laisa yadri, maka sesungguhnya dia tiada mengetahui aqibata amrih, yaitu akibat. Akibat tu artinya masa depannya nih nang akan datang daripada perkaranya. Nah, itu karena ketidaktahuan aja, ketidaktahuan kita masa depan kita nih kaya apa, salamatkah kita, kadakah kita, kada tahu. Di situlah timbul takut. Walau arafa, seandainya tahu, lam yakun khaifan, nah, maka tiadalah dia takut. Jaka kita nih tahu kita nih ka surga atau ka neraka, itu lain pulang sifatnya. Jakanya tahu ka surga, maka kita gembira. Jakanya tahu ka neraka, maka kita sedih. Nah, ketika kita kada tahu bisa ka surga atau ka neraka, di situlah timbul takut. Jadi takut itu dasarnya adalah ketidaktahuan. Nah, di situ asal usulnya tuh, maka takut itu bukan sesuatu nang terpuji, karena sesuatu nang berdasar dari jahil itu bukan sesuatu nang istimewa. Tetapi nang istimewa itu bisa menjadi istimewa kayak itu, tetapi bukan karena dirinya, tetapi karena dia sebagai alat membawa kepada satu kebaikan. Jadi makanya bukan dijadikan tujuan. Li'annal makhuf huwal ladzi yutaraddadu fihi, karena yang ditakuti itu adalah yang yutaraddadu, yang diragukan padanya, sesuatu nang kada diketahui tadi, kada diyakini, bisa ka sini, bisa ka sini. Ketika sudah ketahuan, ampih takut. Orang handak bananaikan, ya kalau lah orang handak bananaikan, nah, takutan, takutan kalau kada naik, nah, itu. Padahal bisa naik, bisa kada. Nah, ketika sudah diumumakan naik, nah, hilang takutnya, nang timbul gembira. Tapi ketika diumumakan kada naik, hilang jua takutnya, nang timbul napa? Sedih atau sesal. Sedih atau sesal. Sesalnya tuh misalnya, kanapa bahari kada rajin belajar? Nah, kanapa aku maka aur bemain-main haja? Nah, kayak itulah orang di neraka itu, amunnya kada sedih, sesal. Orang di surga gembira, syukur. Wa ammal ajzu, adapun lemah, fahuwa annahu muta'arridun li mahzurin la yaqdiru ala daf'ih. Karena orang nang takut itu adalah menghadapi bagi sesuatu yang ditakuti, yang berbahaya, la yaqdiru ala daf'ih, tiada mampu dia atas menolaknya. Kan kita kada kawa menolak, seandainya tadi masuk neraka, kawalah kita menghindari? Kada kawa. Nah, itu dasarnya lemah, makanya ada takut. Amunnya sesuatu nang sudah kita kawa maatasi, itu kada perlu takut, ya, kada perlu takut. Nah, kita hadapi, karena ini ringan haja, ya bisa kita, mun sudah neraka lawan Allah Ta'ala, kada kawa melawan-lawan kita. Fa idzan, nah, lalu kesimpulannya, huwa mahmudun, khauf itu, takut itu jadi terpuji, bil idhafati ila naqsil adami, itu diidhafatkan, disandarkan kepada kekurangan manusia. Nah, karena memandang kepada kekurangan manusia, lalu perlu inya dengan takut ini untuk sampai kepada kemuliaan. Jadi sebagai alat untuk mendorong inya, di situlah maka khauf itu jadi terpuji. Wa innamal mahmudu fi nafsihi, adapun yang terpuji pada dirinya sendiri, wa dzatihi, dan pada zatnya, huwa al-ilmu wal qudratu. Itulah lawanan daripada dua nang di atas tadi, al-jahlu wal ajzu tadi, itu kebalikannya. Nang mulia itu adalah al-ilmu, nang mulia itu adalah al-qudratu. Dan walaupun ternyata keduanya itu sifat Allah, bukan sifat kita. Wa kullu ma yajuzu, dan apa-apa yang yajuzu. Jadi inilah huwa al-ilmu wal qudratu wa kullu. Jadi wawunya ini masih ataf jua ta. Jadi nang mulia itu pertama ilmu, nang kedua kudrat, dan nang ketiga, nah, dan lain-lain, kayak itu maksudnya toh. Dan seluruh apa yang boleh ayyusafallahu ta'ala bihi, yang boleh disifatkan Allah dengan dia. Nah, apa haja nang Allah bersifat dengan dia itu terpuji berataan, seperti iradat, seperti hayat, seperti sama, basar, kalam, dan lain-lain. Seperti qidam, baqa. Nah, itu. Wa ma la yajuzu wasfullahi ta'ala, adapun apa-apa yang tiada boleh bersifat Allah Ta'ala dengan dia, nah, nang mustahil bagi Allah, falaisa bikamalin fi dzatih, maka tiadalah itu sempurna pada zatnya. Wa innama yasiru mahmudan, hanya saja itu menjadi terpuji bil idhafati ila naqsin huwa a'zamu minhu. Sesuatu nang asalnya tadi kada mulia bisa dianggap mulia, menjadi mulia karena diidhafatkan, disandarkan, dibandingkan kepada kekurangan yang lebih besar daripadanya. Kama yakunu ihtimalu alamid dawa, sebagaimana adalah menanggung kesakitan berobat itu mahmudun. Li'annahu ahwanu min alamil maradi. Karena itu lebih ringan daripada kasakitan panyakit. Wal mauti, kasakitan mati. Fama yakhruju ilal qanuti fahuwa mazmumun. Maka apa-apa yang kaluar kapada putus asa, fahuwa mazmumun, maka itu adalah tercela. Wa qad yakhrujul khaufu aidan ilal maradi. Dan kadang-kadang kaluar jua si khauf itu kapada al-maradi, kapada sakit, wa dha'fi, dan lemah, wa ilal walahi wa dahsyati wa zawalil aqli. Nang tadi, kapada hilang akal, bingung, tarkajut, hilang akal. Wa qad yakhruju ilal maut, dan kadang-kadang sampai kaluar kapada kamatian. Nah, katakutanan bahasa kita tu pagat jantung jar urang. Nah, talalu takutan pahabisannya mati. Wa kullu dzalika mazmumun, samuanya itu adalah tercela. Jadi nang sampai kapada garing, lemah, mati tadi, barataan itu tercela, gila, hilang akal. Nah, wa huwa, nah perbandingannya nih supaya kita paham jelas kaitu bahwa itu kada baik, itu perbandingannya wa huwa kaddarbi alladzi yaqtulus sabiyya. Itu seperti pukulan yang menyebabkan mati seorang anak kecil. Nah, tadi kisahnya tuh kakanakan tadi bila inya kada hakun balajar dipukul. Tapi mamukulnya adalah pukulan nang sakadar jangan manyakiti, sakadar manakut-nakuti banar aja supaya inya hakun balajar, supaya inya hakun tulak sakulah, supaya hakun mangaji, supaya hakun sambahiyang. Katika pukulannya kagancangan lalu manyababkan garing, apalagi mati, ya itu kada baik lagi, itu malah jadi kajahatan jadinya. Nah, jadi pukulan nang disuruh tadi nang bagus, nang bermanfaat positif, fadribuhum. Darban ghaira mubarrih biasanya tah. Ada peraturannya, tata caranya. Nah, kaya itu jua mencambuk binatang tadi tah, mahalau binatang, amun sampai jadinya mati binatangnya dicambuk, itu kada jadi tujuan, kada jadi bagus. Tujuan kita kan supaya misalnya tadi kita handak mahalau ke padang rumput misalnya kan, supaya napa? Supaya inya makan rumput nang segar-segar, supaya dagingnya banyak, lamak jadinya. Nah, ada amunnya dipukuli sampai garing jadinya malah kada jadi baik. Wasautul ladzi yuhlikud dabbata. Dan seperti napa? Wasautil ladzi, seperti cambuk yang membinasakan binatang ternak. Au yumriduha, atau menyakitkan akan dia. Au yuksiru udwan min a'dhiha, atau mematahkan satu anggota daripada anggota-anggota badannya. Wa innama dzakara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dan hanya saja menyebutkan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asbabar raja'i, sabab-sabab raja, sabab-sabab harap, wa aktsara minha, dan memperbanyak oleh Rasulullah daripadanya, liyu'alija bihi, supaya menyembuhkan oleh Rasulullah dengan dia, dengan banyak menyebut tadi itu sadamatal khauf, benturan daripada khauf al-mufrit, yang berlebih-lebihan, al-mufdi ilal qanuti, yang membawa kepada putus asa, au ahadi hadhil umur, ataupun salah satu daripada perkara-perkara nang kada baik ini seperti dahsyah, walah, zawalul aqal, marad, dan maut, nah, dan lain-lain. Fakullu ma yuradul amru, fakullu ma yuradu li amrin, maka setiap apa-apa yang dikehendaki bagi satu perkara, fal mahmudu minhu, maka yang terpuji daripadanya, ma yufdi ilal muradi al maqsudi minhu, yaitu apa-apa yang membawa kepada yang dikehendaki, yang dituju daripadanya. Jadi kalau khauf, ingatakan gasan apa garang khauf, supaya ampih maksiat, supaya rajin baibadat. Nah, bilanya kada sampai nang itu, kada tagawi, berarti balum bujur, kaya itu aja tuh. Berarti salah, ada nang salah, bisa kakurangan, bisa berlebih-lebihan. Wa ma yaqsuru anhu, adapun yang kurang daripadanya, au yujawizu, atau au yujawizuhu, ataupun yang melewatinya, fahuwa mazmumun, maka itu adalah tercela. Wa faidatul khauf, dan adapun faedah, manfaat daripada takut, al-hazaru, yaitu memperingatkan. Wal wara'u, wara' wat taqwa, wal mujahadatu, wal ibadatu, wal fikru, wal dzikru, wa sairul asbabil musalati ilallahi ta'ala. Wa faidatul khauf, adapun manfaat daripada khauf. Nah, jadi supaya kini kita melihat apakah khauf kita itu sudah menimbulkan salah satu atau sebahagian atau sabarataan daripada perkara ini, harus ada. Nah, di antaranya faedahnya khauf itu pertama al-hazar, supaya kita berhati-hati. Dan jangan asal berucap, jangan asal berbuat, itu harus dipikirkan dahulu, ini akan membahayaakan nah kadakah, ini bermanfaat ah kadakah. Nah, itu tanda orang ada khauf di hati, itu berhati-hati di dalam berbuat, di dalam berkata-kata. Kemudian nang kedua al-wara'u. Nah, al-wara'u itu mirip-mirip aja tadi lawan al-hazar tadi, berhati-hati jua, dipikirakan dahulu, dilihat ini boleh kada, ini berbahaya kada, ini dilarang kada. Nah. At-taqwa. Nah, taqwa itu, jadi kalau wara kan bila inya dilarang dihindari. Adapun taqwa itu bukan hanya nang haram, tetapi ditambah lawan nang syubhat. Wal mujahadatu, nah, akan membawa kita semakin rajin, semakin semangat. Wal ibadatu, dan beribadah. Wal fikru, nah, dan selalu kita berpikir. Wal zikru, rajin berzikir. Wasairul asbabi, dan seluruh sabab-sabab al-musilati, yang menyampaikan ilallahi ta'ala. Nah, jadi kesimpulannya tadi ya dua macam tadi. Nang pertama menjauhi nang dilarang, nang kedua mengerjakan nang disuruh, semakin rajin, semakin semangat. Wa kullu dzalika yastad'i al-hayata, dan seluruhnya itu menuntut kepada kehidupan ma'a sihhatil badani. Nah, beserta dengan sehat badan. Jadi untuk seluruhnya itu seharusnya, ya seharusnya tadi sehat awak untuk mengerjakan, untuk menjauhi larangan, untuk mengerjakan suruhan itu perlu sehat, salamat, wa salamatul aqli. Fa kullu ma yaqdahu fi hadhil asbabi, maka setiap yang mencedrakan pada sabab-sabab ini, fahuwa mazmumun, maka itu adalah tercela. Jadi akal terganggu berarti kada bagus, kesehatan terganggu berarti kada bagus. Habis. Fa in qulta man khafa famata min khaufihi fahuwa syahidun. Maka apabila engkau katakan barang siapa takutan lalu mati, min khaufihi, daripada ketakutannya, fahuwa syahidun, maka dia matinya mati syahid. Fa kaifa yakunu haluhu mazmuman, maka bagaimana keadaannya itu bisa disebut tercela? Banyak kisah bahari, itulah kisah bahari, baik nang di dalam agama Islam ataupun agama nabi-nabi sebelumnya, orang-orang nang takutan itu lalu sampai kepada kematian. Orang-orang nang mulai kisah di zaman Nabi Daud misalnya tuh, orang umat-umat Nabi Daud itu ketika Nabi Daud membacaakan kitab Zabur itu banyak nang menangis, kemudian kena banyak di antaranya nang pingsan, bahkan kena ada nang mati di majelisnya Nabi Daud alaihissalam. Dan kaya itulah kena pulang di kisah para sufi itu mendengarkan Al-Quran itu banyak nang menangis, mendengarkan ada nang membaca Al-Quran kena ada nang pingsan, bahkan ada nang mati. Nah, setiap nang mati di dalam keadaan-keadaan nang kaya itu tadi itu mati karena takut ngarannya, maka dianggap syahid. Nah, kaya itu. Matinya disebut dengan mati syahid, tapi syahid akhirat maksudnya, bukan syahid dunia. Nah, lalu pertanyaannya, kanapa tadi maka takutannya dipadahakan tercela, nang sampai membawa kematian, padahal tadi matinya mati syahid? Nah, ini jawaban Imam Ghazali, fa'lam. Maka katahuilihmu anna makna kaunihi syahidan. Katahuilah napa garang arti syahid. Nah, di sini supaya kita pahami pulang tuh. Syahid itu adalah anna lahu rutbatan, bahwa dia itu mendapatkan satu martabat, satu derajat, bisababi mautihi, karena sebab matinya, minal khaufi, daripada takut, kana la yanaluha, yang adalah tiada didapatkannya, lau mata fi dzalikal waqti, seandainya dia mati pada waktu itu juga, la bisababil khaufi, bukan dengan sabab takut. Ada urang mati pada satu waktu. Nah, pada satu waktu. Matinya karena mati biasa. Mati biasa itu artinya dasar umurnya sudah habis, inya sudah tuha. Habis umur lah sudah, garing tuha, mati, mati biasa ngarannya tuh. Pada satu waktu. Lalu ada pulang pada satu waktu nang sama tadi, nah, jadi ada dua urang nang sama, umurnya sama, lalu saikung mati karena mati biasa, saikung mati karena takut. Nah, urang nang mati karena takut itu mendapatkan satu martabat nang lebih tinggi daripada urang nang mati biasa. Kaya itu, itu sabuting dahulu tuh lah. Tatapi, nah, ini nang parlu kita pahami, ada urang nang katiga nang kada mati. Nah, jadi kada mati. Tatapi inya kawa beribadah macam-macam, berbuat baik macam-macam dalam waktu nang panjang lagi, sekian tahun, itu jauh lebih baik daripada nang pertama, bahkan lebih baik daripada nang kadua. Nah, ini supaya dipahami. Kanapa? Karena tujuannya tadi malah hidupnya jauh lebih bermanfaat, dirasakan panjang umur, banyak kebaikannya. Jadi maksudnya, nang kadua tadi memang lebih baik daripada nang pertama, tetapi bukan berarti lebih baik daripada nang katiga. Nang katiga lah nang nomor satu. Mungkin banyak nang kaya ini lah nang sulit mamaham kaya itu nih, apalagi di zaman wahini nih ada. Sama aja nih zaman wahini nih lah, zaman Covid nah. Ada urang maanggap sama aja kaya itu tadi. Kana Covid kaya itu tuh lah, itu lalu mati kan itu termasuk taun kalo, ya lah, Covid ini masuk taun kalo lah. Urang kana Covid termasuk mati syahid. Kanapa maka dihindari? Itu kanapa maka kita hindari? Jawabannya, amunnya kita salamat, kita sehat, kita kawa berbuat lebih banyak lagi, itu jauh lebih baik daripada mati. Jadi ada di atas syahid tuh ada kaya itu nah. Syahid itu bagus dibanding lawan nang di bawah. Tetapi lawan nang di atas itu jauh lebih baik nang di atas lagi. Jadi amunnya mati tadi itulah kana taun lawan mati kana penyakit biasa, itu mati kana taun mati syahid, mati penyakit biasa kada syahid. Jadi lebih tinggi nang syahid. Tetapi ketika kita selamat, lalu kita kawa berbuat banyak untuk diri kita, untuk keluarga kita, untuk masyarakat kita, itu jauh lebih baik. Model bandingannya kaya ini aja, syahid kita kiasakan di dalam berperang kaya itu. Ketika kita mati di dalam berperang, itu mati syahid, tetapi jauh lebih baik lagi musuh nang mati, lalu kita merdeka, lalu kita bangun negara kita. Jadi kata-kata merdeka atau mati, itu merdeka itu jauh lebih baik daripada mati. Makanya jaka kaya di dalam suluk itu, urang suluk itu model mati di tangah jalan lagi, itu sudah bagus, tetapi nang lebih sempurna lagi kalau inya kawa menyelesaikan suluknya lalu menjadi dekat dengan Allah. Jadi makanya ada di atas syuhada tuh ada as-siddiqin. Nah, nang kita tuju tuh siddiqin, maksudnya kaya itu. Jadi jangan jua dipadahakan tadi mati syahid kada bagus, salah. Tetapi bahwa mati syahid itu puncak, syuhada itu puncak, kada. Ada di atasnya lagi yaitu siddiqin, ada di atasnya lagi nabiyin, ya kalo lah kaya itu tuh. Supaya kita pahami ini. Ya kemudian kaya beperang tadi tuh, kita hakun mati syahid lawan penjajah kah, hakun kita kawa merdeka kah? Jawabannya merdeka jauh lebih baik lagi, menyelamatkan negara kita, lalu kita bangun negara kita, itu lebih baik. Cuma seandainya tadi kita kada kawa, maka matinya adalah mulia. Makanya ihdal husnayain di dalam Al-Quran disebut ihdal husnayain itu kita antara dua aja, antara kita menang dan itulah tujuan utama, atau kita kalah dan mati syahid, itulah pilihan kedua. Nah, kaya itulah jua tadi tuh. Jadi nang pertama dahulu di sini kita mesti berusaha dahulu untuk selamat. Nah, selamat kaya itu tuh. Jadi bukan syahid itu tujuan. Amunnya kawa lebih daripada itu selamat, lalu kita kawa beribadah. Nah, makanya sebaik-baik manusia itu adalah nang panjang umurnya, ya kalu lah panjang umurnya, tala umruhu wa hasuna amaluhu. Lalu kita kawa beribadat itu lebih baik. Nah, tetapi seandainya mati jua tadi, maka mati syahid itu lebih baik. Nah, cuma di sini ada pulang sabuting. Amunnya basinghaja pang kita membawa diri kita kepada kabinasaan dengan harapan mati syahid, itu kada syahid ngarannya, itu bunuh diri ngarannya, itu masuk ke dalam wala tulqu bi aidikum ila tahlukah. Nah, jadi hati-hati jua pulang, jangan salah paham. Artinya mati karena taun ini mati syahid. Lalu ketika di situ ada penyakit menular, lalu seorang beparak, nah, dengan harapan mati syahid, itu lain mati syahid, itu mati bunuh diri. Nah, berusaha kita menghindari makalahan. Makanya ada di dalam hadis, firru minal majzum firaraka minal asad. Nah, larilah daripada orang nang kana penyakit menular itu sebagaimana engkau lari daripada singa. Nah, jadi di sini inilah supaya jelas ini tadi, man khafa famata min khaufihi fahuwa syahidun fakaifa yakunu haluhu mazmuman. Fa'lam anna ma'na kaunihi syahidan anna lahu rutbatan bisababi mautihi minal khaufi kana la yanaluha law mata fi dzalikal waqti la bisababil khauf. Dan dia itu ada satu derajat nang kada didapat kalau inya mati bukan karena takut. Nah, sama tadi karena taun tadi penyakit wabah. Nah. Jadi kena ada tadi mati garing biasa, kada syahid. Ada pulang mati karena taun, syahid. Ada kena mati garing biasa pulang, nah, tetapi lebih hebat daripada syahid. Nah, yaitu nang panjang umur dan berbuat baik tadi. Nah, ini nang bagus tadi tuh. Jadi kadang-kadang ini lebih baik, artinya contohnya tadi inya sudah kawa mengalahakan musuh, lalu sampai ka tuha, lalu inya beribadah, lalu akhirnya garing seperti Sayyidina Khalid bin Walid misalnya. Tah. Sayyidina Khalid bin Walid itu kan kada mati di medan perang. Itu nang ditangisakan sidin, aku ujar sidin kada ada satu tempat di awakku kecuali dipenuhi oleh bekas pedang, bekas tumbak ataupun bekas panah. Nah, tetapi ternyata aku mati sekarang di atas ranjang model kaya itu. Nah, tetapi sidin sudah sukses berbuat mengalahkan musuh-musuh, kada pernah kalah di dalam segala medan perang. Nah, jauh lebih mulia daripada seandainya sidin mati lagi berperang lalu kalah agama Islam. Nah, ini sesudah menaklukkan Romawi, sesudah menaklukkan Persia, hanyar sidin meninggal. Artinya jaka bahasa kita tuh pahlawan jua. Nah, bahkan ini pahlawan nang hidup orangnya, nang jadi saksi hidup perjuangan agama Islam. Fahuwa bil idhafati ilaihi fadilatun. Jadi itu di syahid itu jadi fadilah dibandingkan lawan nang di bawah. Jadi kalau minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin, nah maka syuhada itu lebih baik, lebih tinggi daripada salihin, tetapi lebih rendah daripada siddiqin. Nah, supaya paham kaya itu kedudukannya tuh. Nah, bukan berarti paharatnya, kada. Urang manuntut ilmu, kaitu aja tuh lah, urang nih masih manuntut ilmu, masih sakulah di pesantren misalnya aja menuntut ilmu agama, lalu inya mati di tangah manuntut ilmu, itu mati syahid ngarannya tah, mati syahid. Man kharaja fi talabil ilmi fahuwa fi sabilillah. Atau di dalam hadis lain, man mata ala hadhil halah fahuwa syahid. Tetapi bandingakan seandainya inya kada mati, lalu kaina inya jadi ulama, lalu inya kaina maajar, lalu inya kaina berdakwah macam-macam, memajuakan agama, jauh lebih banyak lagi pahalanya. Nang syahid ini lebih baik daripada nang mati, nang kada sakulah agama, lalu mati jua, lalu kada syahid, mati biasa ngarannya. Nang kaya itu tuh supaya paham lah, jangan sampai kena salah paham mangira, oh ini hebat, kanapa maka kada handak, karena ada nang lebih baik lagi, ada nang lebih tinggi. Fa amma fadilatuhu bil idhafati ila taqdiri baqaihi. Nah, adapun keutamaan, fa amma fadilatun, adapun keutamaan bil idhafah dibandingkan ila taqdiri baqaihi, nah, dibanding lawan inya kada mati. Wa tuli umrihi fi taatillah, lalu umurnya panjang di dalam taat kepada Allah. Wa sulukihi subulahu, lalu inya menjalani jalan-jalan kepada Allah. Falaisa bi fadilatin, maka tiadalah itu keutamaan. Nah, jadi keutamaan tadi dibanding lawan nang di bawah, amun dibanding lawan nang di atas itu malah bukan keutamaan, kalah, maka utama lah. Ini kisah-kisah, tapi jangan dihinakan lah, cuma anuakan logikanya tuh kayak itu, kalah maka utama lah. Kan nang utama tuh menang. Ini kisah bakalahi tadi tah, lalu mati lawan, walau lawan orang kafir tadi tah, hukumnya mati syahid, tetapi kan dipandang dari sisi lain kalah. Nang bagus tuh napa nah, saurang nang membunuh orang kafir tadi kayak itu. Lalu kita merdeka. Lalu kita kawa menyebarkan agama Islam, kayak itu maksudnya tuh. Amunnya kakari kalah aja, kakari kalah aja, ya memang banyak syuhada jadinya tuh, itu salah satu hikmah Allah. Tetapi kan pahabisannya kita terjajah tarus selama 350 tahun misalnya, terjajah tarus tuh. Walaupun banyak syuhada, tetapi kan selama itu kita hina. Bal lissaliki ilallahi bitariqil fiqri. Nah, ini pulang nih lah, perhatiakan sini. Bal lissaliki ilallah. Bahkan bagi orang yang menjalani jalan kepada Allah bitariqil fikri. Orang nang jalan kepada Allah tuh ada jalan tafakur wal mujahadah. Jadi ada jalan lawan akal, ada jalan lawan awak. Lawan akal tuh ya tafakur, zikir, ada lawan awak sambahyang, puasa dan lain. Wa taraqqi, dan kaina maningkat fi darajatil ma'arif, di dalam derajat-derajat ma'rifat kepada Allah. Fi kulli lahzatin, di dalam satu saat, rutbatu syahidin wa syuhada'a. Itu amunnya orang tuh sudah sampai kepada tingkatan siddiqin lah, walau kaina inya mati di atas ranjang tapi sudah jadi wali. Orang wali itu sakali bahinak aja tuh sama lawan satu siddiq, satu syuhada, satu syahid, bahkan sama lawan 1000 syuhada. Nafasun min arifin billah, nah kayak itu tuh. Jadi jangan dianu, bukan ini tadi jaka kayak orang hanyar santri kayak itu aja tuh, santri mati sudah luar biasa memang dibanding lawan nang kada santri. Tetapi yang dibanding lawan ulama kada kawa dikisahakan kayak apa ulama itu sakali napasnya aja tadi paribasanya tuh. Nah, itu maksudnya tuh. Fi kulli lahzatin rutbatu syahidin wa syuhada. Jadi bisa sakalinya bahinak itu model kayak itu, atau sakali bakijip mata. Nah, sesaat saja daripada arif billah. Jangankan sidin lah, kita nang duduk aja tuh di hadapan wali Allah Ta'ala kan maambil berkat nih. Julusuka baina yaday waliyin lillah, nah, ka halbi syatin au ka syajji baydatin khairun laka min an ta'budallah hatta tanqati'a irban irba. Walaula hadza lakanat rutbatu sabiyin yuqtalu. Kalau bukan kayak ini, jadi ini supaya dipahami bujur-bujur, ini kadang-kadang salah logika tadi tuh, tahu mati syahid, syahid mau ketakutan ya. Bukan takutan mati syahid. Amunnya ada nang tinggi lagi, kita cari nang tinggi lagi. Ya kalau lah. Mardika atau mati tadi tuh pilih nang mana nah. Amunnya kawa mamilih, kita memilih mardika. Cuma seandainya mati, mati syahid, kada kalah jua. Walaula hadza lakanat rutbatu sabiyin, kalau bukan karena ini, niscaya rutbatu sabiyin, niscaya martabatnya seorang anak kecil, yuqtalu, nang terbunuh, au majnunin, ataupun orang nang gila, yaftarisuhu sab'un, yang di napa ngarannya, diterkam oleh binatang buas, a'la, karena ini tadi napa, syahid, niscaya lebih tinggi min rutbati nabiyyin aw waliyin yamutu hatfa anfih. Niscaya dia akan lebih tinggi daripada martabat seorang nabi atau seorang wali nang mati biasa. Yamutu hatfa anfih itu mati biasa, mati garing biasa, mati marga umur. Bukan karena mati syahid. Wa huwa muhalun, itu mustahil. Nah, ini supaya paham nih lah, sudah nih lah. Nah, jadi maksudnya tatap penting kita jaga kesehatan, ya kalo lah, jaga jarak, protokol kesehatan, sehat itu lebih baik walaupun seandainya mati tadi ta, nah, ada besar kemungkinan bahwa saudara-saudara kita nang meninggal itu hukumnya mati syahid. Nah, tetapi kalau kita kawa selamat, lalu kita kawa berbuat banyak lagi, kawa tetap beribadah, nah, itu jauh lebih baik. Nah, bahkan amunnya basinghaja tadi membahayakan diri itu jadi kada jadi syahid lagi malah. Nah, rubba qatilin baina saffaini wallahu a'lamu biniyatih. Berapa banyak orang nang terbunuh di antara dua pasukan, Allah lebih tahu apa niatnya. Artinya napa nah? Kada barataan orang nang terbunuh di medan perang itu syahid di sisi Allah. Nah, ada nang syahid, ada nang kada, walaupun kita kada boleh jahat sangka. Kan kaya itulah tadi tu. Jadi walaupun orang kena taun itu secara umum mati syahid, tetapi barataan lah. Amun marga inya jua nang basising haja karena inya kada hakun maasi ujar urang disuruh, apa ngarannya, disuruh bapakai protokol, inya kada maasi, malah menantang-nantang, lalu kana. Hati-hati tu. Wallahu alam, kada tahu tadi, wallahu alamu. Nabi kada handak mamponis jua pang. Wallahu alamu. Allah lebih tahu napa niatnya, napa jadinya. An balain tadi, munnya kita sudah menjaga jarak, sudah menjaga ini, lalu kana jua, nah, insya Allah tah, nah, itu syahid ngarannya amunnya maninggal jua. Amunnya marga saurang nang kada badisiplin, saurang nang manantang-nantang, kada parcaya lawan Covid, an lalu misalnya kena jua, hati-hati, sarahakan lawan Allah aja pang lagi, kita kada boleh mamponis, bukan kita nang hakim. Tetapi kalau hadisnya tadi napa? Rubba qatilin baina saffaini wallahu a'lamu biniyatih. Berapa banyak orang nang terbunuh di antara dua pasukan, Allah tahu apa niatnya. Fala yanbaghi an yuzanna hadza, maka tiada seyogianya bahwa disangka seperti ini. Artinya jangan dikira tadi bahwa nang mati syahid itu lebih tinggi daripada nang kada mati syahid. Bal afdalus sa'adat, nah, bahkan ini ditegaskan lagi, nah, afdal-afdal kebahagiaan tulul umur fi taatillah. Nah, tetap kita minta ini, ya Allah, ulun minta panjang umur tetapi masih kawa baibadat. Nah, samalam nang Nabi maminta itu ketika sudah baibadat kada kawa lagi, ya kalo lah, malah tabulik pulang sagala-galanya, akal pikiran kadada lagi, babasuh bakamih bahira kada tahu lagi. Nah, itu nang ila arzalil umur samalam, entah itu nang kada handak, nang diminta lindungi. Adapun ketika kita masih kawa aja baibadah, masih aja kawa lagi napa ngarannya, bermanfaatlah bagi orang lain walaupun seadanya dengan nasihat-nasihat, dengan mengisahkan pengalaman dan sebagainya, itu lebih baik. Itu adalah seafdal-afdal. Khairukum man tala umruh wa hasuna amaluh. Sebaik-baik kalian adalah yang panjang umur dan baik amalnya. Nah, makanya secara umum kan kita minta lawan Allah supaya dipanjangkan umur. Fa kullu ma abtalal umra awil aqla awis sihhata, maka setiap yang membatalkan umur, nah, nang menyebabkan kematian, awil aqla, nang menyebabkan hilang akal, awis sihah, yang menghilangkan kesehatan, allati yata'attalul umru, yang napa, menghilangkan manfaat umur, menjadiakan umur itu kosong, bita'tiliha, dengan dikosongkannya, fahuwa khusranun, maka itu adalah kerugian, wa nuqsanun, dan itu kekurangan, bil idhafati ila umurin, dinisbahkan kepada beberapa perkara nang lain. Wa in kana ba'du aqsamiha fadilatun, walaupun sebahagian daripada bahagian-bahagiannya itu keutamaan, bil idhafah ila umurin ukhar, dinisbahkan, dibandingkan kepada perkara nang lain. Kama kanat asyhadatu, sebagaimana syahadah, mati syahid itu fadilatun bil idhafati ila ma dunaha, dinisbahkan kepada nang di bawahnya, kepada salihin, la bil idhafati ila darajatil muttaqin wasiddiqin, tetapi bukan dinisbahkan kepada derajat orang nang takwa dan orang nang benar, siddiqin wan nabiyyin, pokoknya banyak nang di atas syuhada itu banyak. Fa idzan Wallahu alam, situ aja telah. Fa idzan al khaufu illam yu'sir fil amal fa wujuduhu ka'adamih. Nah, mudah-mudahan apa yang kita pelajari ini menjadi ilmu yang bermanfaat. Mudah-mudahan kita ditolong Allah kawa mengamalkan ilmu nang diberikannya dengan ikhlas, dengan istiqamah. Mudah-mudahan bala penyakit wabah segera diangkat oleh Allah dari negeri kita khususnya dan dari negeri kaum muslimin umumnya. Mudah-mudahan kita diselamatkan Allah daripadanya, dan mudah-mudahan saudara-saudara kita yang meninggal dunia diberikan Allah Ta'ala syahadah, diberikan mati syahid, diampuni segala dosa dan kesalahan, diterima segala amal ibadah. Yang lagi sakit mudah-mudahan segera disembuhkan oleh Allah. Amin ya rabbal alamin. Ala hadhihi niyat wa ala kulli niyatin shallu ila hadratin nabi wa ali baitil kiram. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin, amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Walhamdulillah ala kulli hal. Na'udzubillahi min ahwali ahlin nar. Nas'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka bi kulli amalin yuqarribuna ila hubbika. Allahumma astur aiba muallimina anna wa la tazhab bi barakati ulumihim anna. Allahumma inna nas'aluka al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nashrihi wa fi jami'i ta'at. Allahumma bi haqqil Fatihah wa sirril Fatihah wa rahmatil Fatihah farij al hamma kashifal gham ya man la ibad yaghfir wa yarham. Allahumma adfa' warfa' wasrif anna anil muslimin al bala wal ghala wal waba wal qahta wal jar wal zulm wal fitan wal fahisha wal munkarat wa syubhal mukhtalifat wa syadid wal mihan ma zahara minha ma batan wa su'al khatimah an baladina hadha khassatan balad muslimin wa jami'a amma bi rahmatika ya arhamar rahimin arhamna. Ya Allah ya arhamar rahimin, Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum, masyaallah.